ebigane gatie birengererio bya bananchi basangete no muri kito Pethuel Machini kubwatekana no muntu gabwiri tukoriarero tugosanga agara nabo igo agara ebigane birengererio byabo manchu murigeria bwen TV nande seikeiga omunuga bwikeiga siringana reke moya mutachikonya otokorigeria elieta agara na agara yenda munituika omwerio ntobwato kwagara okoreta gocha okwagara nkoro buno motora agare gose buna chinsaga chiagarete agara okuoyani okwagara okay nabo muntu oratokenga efamily yao nigo yari ngenke wono yabuchire nakiye kegusiga goteba ngaki okwagara no kobucha yani ngenchende kera abantu babuchire nabo egoteba bunga umuntu yo tata bwagarire agara ne ogoteba nga unabona ratebe ngo mukione wagaire kwagara maana yake ogarire na irikoro kwa wagara kegusika mirie karote byo muntu nga njubuye gendo kumatenga agara tutiga mangana watenga njubuye agara emineti okuyi yo okwagara ne kolinga egento gekoba gekogaria yani okonena kuwe gento no na agara eriangeri rietaligi yari ekegusirio ko yokuye gento muntu agotenga gachibwa gare gento gete igobono ngeringa erire ritaligi yari okugenda ngo ondetere gento gete okwagara nana bari gutumekwa ase omubere ogokina gosa okonora na agara ndetere gose injubwoye agara okwagara nawe gotoga mwa chikira abageni batebe ikire bar nabo tumoyo ngotenga kigenda mwagara abageni abukorwa barogora nandi omutunoro kwagara omutunoro rasume kwagara bagora okobega kirire raundi mancho murigeria ebyo nebirengererio bigatia bananchi nkoigora tore simi turanyore birengeri byagayo gutubwatie mase mokurando nsia sore 0788 6 maragatano mweri 3 namba nira gwase screen ya kurende tutarachaka tiga homoga kaidu nyanga gwara tosogeria hatumanye ngaki bwa mitonga karibu sana mwake. Asante sana Clinton asiri bageri gatokore ingana litulie kemoya buna tokora kira litukulie iki litukulie Jumatano ninya ligane tuye kaima muligiria ndeno goseme limbu yore kurwa kakiri twatigana ali na gwakuru wali na hoteminga ngwira nande kabicha birangense ya munene nusu uyamano karibu imeyelingana lieke moya karibu sana manchumo ligereria bono nechingaki tubwate esimi kurwase studio ya kabere na umogo tobekire namba esimi ga gwerinde tunyandiko batukubwata chisimi ibere isatu tutaraso ase enkwana yitopo tukubwalero 07886 maragatano mweria abokobeka isatu tosange ase studio tigatura chaka noyo Elo Nsoko TV. Halo, habari. Karibu sana ngotoko sanga nere. Na pia kutoka Nyamira. Kuna mkulima mmoja wa asali Mulioji kutoka Omugonjo. Yo bono soira somroberio omungao. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Waire karibu sana ngotoko sanga nere. Hello Nsoko TV. Ndoko igwete bya sana karibu sana ngotoko kwa nere. Okuagare kebono kineka wikwani. Na kiayo ri maete rieterio. Oso omongo. Rieterio. Okuagara no kuiba. Oyo te birago ekerengeri kia. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Ale Nsoko TV. Waire karibu sana ngo toko sanga nere. Waire kisa mwenye kwa nikitaganya ukiani yote. Karibu sana. Tumanya ngonga kioma ete. Onero manirikati kwa ibayi kentra wote wono kwagara. Ekero bono mwenye kopotero kuruko mwenyenya. Mwenye uri okugine kuma kwagara iro bari taturi nene igobo monene. Nauro kwagara narabu nadu rabo twabyo monta bageni gachi ose tita. Nerma gara bageni uri sigena mo gachi asake nakore karu agita asake. Kuma gane mwana ri sako kwagara be na tiga gose mwachona mata. Ngene iga kwagara kuruko kuya tiki kiri koroke akaraki. Mbia mwana sekerengeri kia igago. Hello Nsoko TV. Hello. Waire karibu sana ngo toko sanga nere. Yonjona siriki
kibongo kunyagukiani. Karibu sana Jones. Mentari yo gina rito ko igwa studio. Yo Jones kibongo kunyagukiani. Ono jenda tete belo kuagara. Kuagara lecha ibuna rito kunyela tirega yagara yaba yabe jaye ngaliga. Ine ro kuagara. Yani yo kuagara Igogo ni sekere ya be ni ro kuagara. No kele no kwa galu kuagara bagen. Ya be mi tiga digo. Mbia mono tiga turacha se studio mwanchumo rikeria turanyora enkwana yo mogaka Edwin kurende ujumbe nere ndo cheka turacha sore Edwin ko igure birenge ribigati yabana inchi nabego bari basanga no muri kito Pethuel Machini narigaiga gotebanga asensemo ye ujumbe arigete ujumbe gotebanga ukwagara kurotota alafu okugenda gotebanga ringana ukwagara omote uri ogukina n'ekinsagie kiaye agotebanga okuna ko ensemo ya kabere yo kwagara sniper kurwa kenyoro karibu sana mbuya mono na igwa abo mugaka nara abo kwana kurwa Nyamira kurwa Jones Biki bongoye nanye kwiguri ugiria engo igwa kwani usana na kurwe bandi ya Kirwanda Junior Charles Nyagwokoti sandi amuanje tekera mbuya mono alieta abange banyari gwatana na marieta yabire igakuri kwenjere gwekaine kurende ogukwana nigo kure gwatana ne kaine agara okwagara nugukina guchichinsemo anene asekemeri uyo ndara lyo tebanga umuntu ekerakinira beiro manene yanga guno kwa kwagara nguli gutumika ase muntu gusese getunguke kura ase ekemeri unabona lina gu ngora bangi nabanje tekero basi mikire bagucha bali butora diataka gukina guchichinsemo insamara bagwita chinsemo enjere liyo kugenda bugika gwekemeri gukina guchichinsemo no kukuru kwagara igonga ukwagara niho ko basekemeri na enda abandi bali batumika sikisungu tote figuratively ngomuchie ekerogenderete gukina okuno kwagara nabonda nchirana na barabwa asengencho bono gaiga ntuli asekemeri yani okomentekana kuri kwa abantu asenka nabona koro kutuko getumeka figuratively tingomena kinda ateba asike gusiya ni njere ndi munemba chero elieta okwagara nara sniper yakwa ni elieta lyalinga somo tuone bono nakimuka igate bukurotota yani guchikuye gento okorente gento kurwasigeri unabone kero oyo kabeiro mu waziri bobolendi boime Dr. Fred Matiang'i alenge akorete acheteli tangani kurwa America gocha gote gukwanira iganga yayo kuburikero kyoburayibwense abana siasa mbale bakurugusi bachita segeti kiendege egati yabo Glory Ruoba ege ko kiri bachiete kumurotota aliye ekara gule ne asegeti kiendege kulina ku okwagara igo bachiete kwagara Dr. Fred Matiang'i kurwense ya America asegeti gechinde ya JKIA omochio Nairobi igo kwa okwagara no chikuoya osokolenta igentu kiga karase igo no kurotega bange mbarengare na bali kegusindo jembu yakire sniper ngwate nyongora kendende ngwarenga kuya sana sniper imere mimia hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Sasa konyaraga go osoire asanga narage go tarikaria taria agotebanga agara no koranda koranda igumbuya agara no koranda alafu ensemo yakabiro atebanga no kwarigania igo negati ari twasangire higai katika tubachimi bere chio mwerio ase ogokorera. Hello Nsoko TV. Nsoko TV na mwakwandega na mboka kwagara na boyere yarenge igega kwano no mutugwe cha charo kunyona cha ukona kwagara igarende garage ediyo ukina ukonyola tero ukona kwagara abone gente kino kiarenge igega kwano aine kimbe boteri ta botekendi yo bote cha ukona cha tani munganya bantu
aya bantu no kwene ambia mana sana ase kwane ngatu David biamana biamana se okobwatia na hello Nsoko TV ije na otewe ije amaria dane yeno mo bizo jam zikse ukiani na ije na otewe yeno mo fiso entoko igwete karo kerengeri kiago okwagara nejere mora buna bono oyo ne nga wateba okubutura lino gulima ya kwagara jisemo use kwachi ngisaga na ende nabo kwagara na jirokyo lakini okwagara kuchiaro okwagara no kuruto taje ne muna nga wateba no kuruto tabagende kusukwagara ge tukuruwa azigete gechika igoreze naona atebe nyamunya umbi yaga magana ibya beka bia magwo obasemi ubia togenda tukuba tukuraseme na mwanchu morigere mbia soko gendera kubwatire birengerio dochi bya chire masemo na bali basanga 90 bono tikatoso senseme yuko yego chikokorera o mobaye no itobweri tukone nkwana yo mweri kurwasora rero mebayeno tigabebere oyo moyo ne oyo moyo igombwate mumura kale soboneri rubinyamongento na no yokabiro watebanga abarami ikuburia teka norulio yokoira norulio yogochora sa iyo erinde iringo yogareri tuchakiro bwo mweri abarami haya abarami ikuburia teka umurami n'umuntu okora ogukwana ringana ryo kogechia uchia so umuntu ndi ikirenga kiaye kirigi kumusaria nkoro bono ekero egote to ikegusike otebanga umurami gose abarami ikuburia teka ekero rigena riatekire riri kubete erigotio kabo babante bagusuka kurwaro rikubagaragari omoyo igo bono ngana umuntu yo nero kurama umuntu iga kogechuria arama nonya naba bande bari nsaiga igo bakwigubu basenge nchekero kurama umuntu amari to gutumia ni garama be ayokobeta igo ngega korokirigio kogechia bantabu igen igo bakebwekaine neri musuribe rikorumbasa kurwase rigena ria kubire riatekire igo nga umuntu kurama abantu usega korokirikia ikurama abantu igagusaria abantu chinkoro igo ni iganga likuburi atekire litabwati buya bukia sabantu igo tokwegera kurwaronga teribuya kwarama abantu twara masikani bukia sabantu tobera likuburi atekire mumuro kale soboneri rubinyamongento etumanyitenga ase ekemira kyomo gusigo se andonsi ensengima umwana mumura taliko nyuomwa kera iboiru nigaukina utigaraka tigara abasubati na buba baisike na buba gukina baba bantaba ndabanyuomwa ekero mumura agotebwa abakuru bakubinera nga umumura ule soboneri rubinyamongento igakubwekanirwa engiti elie kurukuri rubi ebwate bintu bingachimba baye goteneni omutwe enjera yende nga ekero mumura uri ara asenka igakoreto burendi security na inde igakumwena asinginja maekera maetenga ninka ande togonkorera kindeka na kiyakogera umuchaba murabare ngoiro kuore kubwoyi kinyaruka cyoka kira asinginja abantu maetenga chikogenda gali babo Clinton nimba gutike no gune tatu mu abo Clinton nimba gutike igasinginja muraba murabone kiyakogera nga umumura no ibwenge nchekera arumuke igangali rubi nyamongento ekerengeri kia sana mwanchu murigeria no gusaba kwa nenga gwesemire na no genda tugwesemia kire Jumatano ensa mone nusu beka chitariki 9 twanya gusanga kaigana gwesemia na kugenderia na gukenatira na kugekinia ekegusi nche nkuru kwa Clinton Ndigi asiri baga erio mwaka Edwin Nyangagune timu ingi makuru ase studio ya Kabere atokonya kwene kiaiga no tugikira umwerio aserero nyasaye kagwanjanane tumira ne Jumatano yo mukubyo gocha.